Nagrania wierszy autorstwa Kazimierza Bojdy Luniowej. Ponieważ mogą one być również śpiewane, co niniejszym czynie, utrwalając je na zaśpach magnetofonowych dla całej mojej rodziny bliższej i dalszej oraz innych zainteresowanych tematami w tych wierszach zawartymi. Na wstępie troska o trzeźwość, która jest jednym z filarów życia rodzinnego i narodowego i ich szczęśliwego bytu i rozwoju. Jako całkowity abstynent od alkoholu do końca życia życzę wszystkim dużo szczęścia i radości z życia w trzeźwości. Szczęść Boże. Refleksje o tragicznych skutkach alkoholizmu i innych nałogów śpiewane na melodię Cicha woda brzegi rwie. Zaśpiewajcie tezy z ludziska, by wam trzeźwość była droga i bliska. Nie łączcie się z pijacką z grajdą i wiecie, że zgubne skutki picia piwa, wina, wódki ludźmi poniewierają. Ból i śmierć im zadają. To, co słuchacie, nie do śmiechu jest. Ileż dramatów ludzkich jest umożnych i malutkich, gdy pijaństwa zwyczaj ten spędza ludziom z oczu sen. Ciężki wdowom i sierotą mnie się los alkoholu zgubny cios. Posłuchajże, bracie, siostro, wraz, dopóki urodę, zdrowie, życie masz. Chciejże chronić tych bożych darów, pijackich nie miej zamiarów, a wraz z nimi zgubnych marów. Czy ty, bracie, o tym wiesz, że alkohol zgubą jest? Nie możesz przed nim zabezpieczyć się, bo nie znasz dnia, godziny, kiedy zginiesz z tej przyczyny. Posłuchaj przestrogi tej, zawsze ją w swym sercu miej. Broń mężnie swej godności i trzeźwości, być szczęśliwym w życiu chciej. Z alkoholem wielu spędza czas, lecz to złudne szczęście prysło już nie raz. Mówią fakty i statystyki, jak bolesne i tragiczne są nieszczęścia okoliczne, godne trunków krytyki i pijackiej praktyki. Najlepiej nie kosztować truczki tej, bo moc dramatów ludzkich jest umożnych i malutkich, gdy pijaństwa zwyczaj ten spędza ludziom z oczu sen. Ciężki wdowom i sierotą mnie się los alkoholu zgubny cios. Alkoholik ból przynosi wciąż, w rodzinie gdy pije ojciec, syn lub mąż. Serca bliskich napełnia swogą, kiedy awanturyszczyna czasem nawet bić zaczyna. O, jak źle tam ludziom żyć, gdzie szczęścia nie może być. Kimkolwiek jesteś, miej świadomość tę, unikaj zawsze picia, nie narażaj zdrowia życia. Słuchaj serca, rozumu, a nie rad złego tłumu. Miej żal litość nad sobą i rodziną, bo ludzie cierpią, giną. Wszystko nawet byłoby fajnie, gdyby nie tysiące ginących marnie. W zamroczeniu alkoholowym, bez pokory, świadomości, bez żalu za grzechy, złości, straszny może być ich los, nawet wiecznej kary cios. Pomyśl, jak zgubne skutki picia są, jak tragiczne, fatalne, co gorsza nieodwracalne, czyhają na duszę twą, zerwij z piciem zgubą swą. I chciej pod prąd do źródła wody płynąć, aby wiecznie nie zginął. Pod wrażeniem bolesnej prawdy głośmy wszędzie skutki pijackiej handry, by zapobiec ludzkim nieszczęściom, chronić ich zdrowie i życie, by trwali w szczęśliwym bycie. Dajmy wzór w tym działaniu, w trzeźwościowym staraniu. Więc wspólnie, mężnie, brońmy sprawy tej, ratujmy siostry, braci, sprawdźmy się, ileśmy warci. W słusznej sprawie łączmy się, by chronić ciebie i mnie, by wonny kwiat trzeźwości zakwitnął.
zasnął w nas i szczęśliwy nastał czas. Drodzy młodzi i wszyscy ludzie, nie nic w sprawie picia nie trwa w łudzie, że z pijaństwem jakoś tam będzie. Całkowitą trzeźwość głośmy i opatrzność o nią prośmy, świecąc przykładem wszędzie. Wtedy nieszczęść nie będzie, skończą się tragedie ludzi wielu. Będziemy godnie żyli, zdrowiem, szczęściem się cieszyli. Złączmy siły w tym celu, w naszych działaniach wielu. Służmy Bogu, Ojczyźnie, Kościołowi, polskiemu narodowi. Bądźmy mocni w trzeźwym działaniu, w mądrym i roztropnym przewidywaniu, aby chronić od zła wszelkiego siebie, rodzinę, bliźniego, służąc dobru dnia każdego. Chciejmy smutkom zapobiec i z troską ku szczęściu biec, bo trud w słusznej sprawie opłaci się. Ratuje siostry, braci, sprawdza nas, ileśmy warci, więc mężnie w tym łączmy się, by chronić ciebie i mnie, by wolny kwiat trzeźwości zakwitnął w nas i szczęśliwy nastał czas. W swoim życiu chciej pod prąd płynąć, aby zło i zgubne wzorce ominąć, których tyle czyha na ciebie, a więc dajże się przekonać, że potrafisz zło pokonać, prosząc Boga na niebie. On cię wesprze w potrzebie, utwierdzaj wciąż darmestwa w duszy swej. Daj dobry przykład innym, młodzieży, dzieciom niewinnym, życia w prawdzie, w miłości. Bądź im wzorem trzeźwości i nie lękaj się tego, boś nie jest sam. Z tobą jest twój Bóg i Pan. Bądźmy wzorem dzieciom, młodzieży, życia bez nałogu, jak przynależy, jak przystoi świadkom Chrystusa, by chronić zdrowie w ich życiu, by nie ulegali piciu, karćmy ich złe zapędy, by byli wzorem wszędy. Młody człeku, nie przegap sprawy tej, posłuchaj dobrej rady, byś uniknął zgubnej zdrady, dar rozumu cenić cię. Byś nie uległ modzie złej i nie lękaj się tego, boś nie jest sam. Z tobą jest twój Bóg i Pan. Nigdy nie płyń droga młodzieży prądem mętnej wody do zła rubieży, które w naród polski się wciska i rzesze ludzi omamia, dając wzór naśladowania. Przypatrz się temu z bliska, jak groźnie zło naciska. Lecz ty nie poddawaj się modom złym, przez wiarę trzeźwość męstwo, wielkie i piękne zwycięstwo odniesiesz nad falą zła. Bóg ci moc i siły da, w wierności w służbie Bogu i Ojczyźnie, zło pokonasz w boju ty. Narkotyków i nikotyny też nie używajcie, chłopcy, dziewczyny, byście kiedyś nie żałowali straty zdrowia, szczęścia swego przez te trudki, co do tego zgubnie was prowadziły, rozum, wolę uśpiły. Niechaj opatrzność wciąż prowadzi was, byście nie wpadli w trwogę przez złych czynów zgubną drogę. Niech was przed tym Bóg broni, Maria płaszczem zasłoni. Życie godnie bez nałogów w każdy czas, służąc Bogu ludziom wraz. Pod koniec mojego pisania i abstynenckiego do was przesłania, najmilejsi drodzy rodacy, życzę wam dobrego zdrowia, niech was Bóg od zła zachowa. Żyjcie w zgodzie, w miłości, w roztropności, w trzeźwości. Niech one wam pomogą w szczęściu żyć. Niech was ominą skutki picia, piwa, wina, wódki, co ból i śmierć zadają. Żniwo straszne zbierają.
kiedyś przez modły i trud pracy mogli z Bogiem w niebie być. Rodzice, dzieci, wnuki, zamknijcie trunką furtki i krzyczcie, by zapobiec bólom, smutkom, stop piwą, winą, wódką. Dodatek do wiersza. Fakty mówią, życie poucza, jak plaga pijaństwa ludziom dokucza. Więc trzeba z nim zerwać niezwłocznie, by ocalić zdrowie, życie i trwać w przejściu w dobrobycie, budząc przed nim bojaźń nas. Już najwyższy na to czas, tylko pełna trzeźwość obroni nas. Daje mądrość przed szkodą i dla wszystkich jest posłodą. Zuza zaistnieć nie daje, tworzy dobre zwyczaje. Toczmy bój o nią, by dramaty znikły, a kwiaty szczęścia kwitły. I jeszcze moje świadectwo. Niech będzie Bóg uwielbiony, że w swej opatrzności i łaskawości uwolnił mnie od picia, które wiele lat temu mną poniewierało. Za żadne skarby nie wróciłbym teraz do picia. Życzę Państwu życia w trzeźwości. Trzeźwościowe i patriotyczne refleksje śpiewane na melodię pieśni patriotycznej Bywaj dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Niechaj trzeźwość Polsce będzie priorytetem. Służmy jej ofiarnie, wzorem, argumentem. Brak jej bywa skutkiem tragedii w ojczyźnie. Zgubo ludzi tkwiących w pijackiej mieliźnie. A czasami także niewinnych współbraci, których zabijają pijaccy piraci. Radykalizm życia w trzeźwości potrzebny, często w życiu finał picia jest haniebny. Dla ludzi, dla małżeństw, rodzin, społeczeństwa i bywa powodem nieszczęść i męczeństwa. Dla ludzi, dla małżeństw, rodzin, społeczeństwa i bywa powodem nieszczęść i męczeństwa. Trzeźwość wszystkich stanów w Polsce nastać może. Pragnijmy jej szczerze, Bóg nam dopomoże, by już mnie nie było tysięcy dramatów. Niech młodzież rozkwita wzorem wolnych kwiatów. Niech wcześniej nie traci i zdrowia, i życia. Niech moralnie wzrasta, unikając picia. Niechaj trzeźwość Polsce wszyscy afirmują, bo zwyczaje picia zbyt drogo kosztują. Stratę zdrowia, szczęścia, życia i zbawienia. Niech każdy unika tego zniewolenia. Stratę zdrowia, szczęścia, życia i zbawienia. Niech każdy unika tego zniewolenia. Innej drogi nie ma, niech się nikt nie łudzi.
Niechaj ten argument świadomość w nas wzbudzi, by zaradzić skutkom picia w naszym kraju. Trzeba zerwać piciem w każdym obyczaju. Niechaj alkoholem nikt już nie handluje, niech go żaden człowiek więcej nie kupuje. Trzymajmy się zawsze słusznych argumentów, by uniknąć w życiu tragicznych momentów, które to alkohol często powoduje i tak wielu ludziom ciała duszę truje. Mocne argumenty mogą być pomocą i modlić się trzeba o część Bożnie mnocą. Alkohol jest w kilku krajach zakazany, bo przynosi skutków dramat niezrównany. Dobrze, żeby Polska do nich dołączyła i wiele swych dzieci przez to ocaliła. Pożyteczne wzorce od innych utrwalmy, a te złe i zgubne od Polski oddalmy. Czasem ktoś powiada, ja piję rozumnie, skąd więc moc pijących kończy życie w trumnie. Nie każdy człowiek w piciu umiar zachowuje, stąd tak wielu przez to życie swe marnuje. Pełna abstynencja jest gwarantem życia. Uczmy tego młodzież, dzieci odpowicia. Trzeba wciąż w rodzinach świadomość kształtować, żeby nigdy żadnych trunków nie kosztować. Nie ulegać piciu nawet najmniejszemu, bo zagraża szczęściu swemu lub czyjemu. Nie jeden już człowiek piciem zauroczony przez picia obyczaj już został zgubiony. Więc nie ulegajmy temu zauroczeniu, bo ono zagraża życiu i zbawieniu. Ofiarujmy innym trud, przykład i modły, aby wszystkich ludzi do trzeźwości wiodły. Niech nikt zagrożonych nie będzie samotny, niech w pomocy każdy będzie mu ochotny. Niechaj trzeźwość wszystkim
bieg życia ozłoci, bo ona jest dźwignią szczęścia i dobroci. Jest jednym z filarów życia moralnego i szczęśliwym skutkiem życia rodzinnego. Jest jednym z filarów życia moralnego i szczęśliwym skutkiem życia rodzinnego. Ja sługa niegodny, dozgodny abstynent, piszę ten wiersz w sierpniu, trzeźwości argument, byście w życiu trunków też nigdy nie pili i swe zdrowie życie przez to ocalili. Byście w życiu trunków też nigdy nie pili i swe zdrowie życie przez to ocalili. W zgodzie i w miłości byście zawsze trwali, hymn chwały wdzięczności Bogu wciąż śpiewali. Dołączam w tej sprawie swoje szczere modły, by wraz z Bożą łaską do trzeźwości wiodły. Dołączam w tej sprawie swoje szczere modły, by wraz z Bożą łaską do trzeźwości wiodły. Ave Maryjo, z tej strasznej niewoli wszystkich zagrożonych piciem alkoholi. Niech się cieszą życiem bezpiecznym w trzeźwości. Niech zaznają w życiu szczęścia i radości. Niech się cieszą życiem bezpiecznym w trzeźwości. Nie zaznają w życiu szczęścia i radości. Również nikotyna żniwo straszne zbiera, wielu ludziom zdrowie i życie zabiera. Jest powodem śmierci ludzkich istnień rzeszy. Niechaj ten fakt wszystkich zawstydza i peszy. Bądźmy świadomymi skutków tej używki. Nie dajmy się nabrać na takie pożywki. Z piątym przykazaniem ona koliduje. Niech jej używanie Kościół zakazuje. Nie do 18 lat, lecz w życiu cały, bo jest zagrożeniem dla życia niemały. Głoś Kościele pełniej prawdę w każdej sprawie, by skuteczniej wiodła ku ludzkiej naprawie.
Także narkotyków niech nikt nie używa, bo od ich działania wciąż zgonów przybywa. Zwoje biało śmiercią, bo niszczą organizm, osłabiają wolę, zbliżają szatanizm. Groźne dla młodzieży, która się rozwija, i zgubne działanie twórczą myśl zabija. Piszę to nie po to, by kogoś poniżyć, lecz z troski o zdrowie skutki chcę przybliżyć. A one są często bolesne, tragiczne. Niech przed nimi budzą bojaźnie paniczne. Nie jest moją intencją, by komuś dokuczyć, lecz życzliwie swoich rodaków pouczyć. Niechaj wszyscy mają dużo dobrej woli, by unikać w życiu tego, co tak boli. Nie brać narkotyków, trunków nikotyny, aby nikt nie cierpiał więcej z tej przyczyny. Oby zawsze Polak był mądrym przed szkodą, niech trzeźwość, roztropność będą mu osłodą. Prawda was wyzwoli, Pan Jezus powiedział, co te słowa znaczą, On najlepiej wiedział. Choć ona jest trudna i wiele kosztuje, biednemu człowiekowi szczęście utoruje. Choć ona jest trudna i wiele kosztuje, biednemu człowiekowi szczęście utoruje. Głośmy pełną prawdę, choć to czasem boli. Ona ludzi z wszelkich zniewoleń wyzwoli. Szczęścia trza przymrażać i nieba przychylać nad braćmi, siostrami, z troską się pochylać. Służąc im cierpliwie, z wielką gorliwością, darzyć ich pociechą, nadzieją, miłością. Bierzmy wzór z papieża, miłości do Boga, także do ojczyzny, bo mu bardzo droga. Jest lubą dla Polski mieć Ojca Świętego. Dążmy więc do tego, by żyć nauką Jego. Jest lubą dla Polski mieć Ojca Świętego.
Dążmy więc do tego, by żyć nauką Jego. Niech Jego posługa cały świat odmieni, bo On jest to iskrą, co zło w dobro zmieni. Wspierajmy Go wszyscy potężną modlitwą wraz z Marią Świętymi, a cnoty zakwitną. Polska ma być wzorem dla świata całego wiary, moralności i życia godnego. Współdziałania ludzi z łaską, z mocą Bożą, czasem cuda czynią, wielkie dzieła tworzą. Wzór w cudzie nad Wisłą, w takim współdziałaniu zmiótł krwawy komunizm w sowieckim wydaniu. Wzór w cudzie nad Wisłą, w takim współdziałaniu zmiótł krwawy komunizm w sowieckim wydaniu. I ocalił Polskę oraz Europę, zwyciężając mężnie zbrodniczą hołotę. Wraz popatrzność modły, ofiarność i męstwo, szybkie i wspaniałe, przyniosły zwycięstwo. Gdy zbrodniczy system w sierpniu obalano, sprzedaż alkoholu w Gdańsku zakazano. Trzeźwi ludzie strajka na modlitwie trwali, wolność swej ojczyzny Bogu zawierzali. Bez krwi i przemocy mężnie, lecz roztropnie, w solidarnym zrywie walczyli ochotnie. Z opatrznością wespół dokonali tego, według licznych ocen dzieła cudownego. Dziś też trzeba współdziałać z opatrznością Bożą, kiedy nieprawości w narodzie się mnożą. Bo taki współdziałaj trzeba, gdy kraj biedzie, wtedy się od nowa w ojczyźnie powiedzie. Modła w służbie pracy i sprawiedliwości, wspierajmy ojczyznę dla jej pomyślności. Twórca wielu pięknych poezji pieśniowych, Franciszek Karpiński, rzekł on dziś do młodych: o ziemłość do Polski nazywając zbrodnią, bo ona jest krwawej niewoli pochodnią.
Oziemłość do Polski nazywają zbrodnią, bo ona jest krwawej niewoli pochodnią. Zimny lub gorący to słowa Jezusa. Nigdy bierny letni, co go nic nie wzrusza. Ani wiara w Boga, ni miłość ojczyzny, dla których tak wielu śmierć miało i blizny. Ani wiara w Boga, ni miłość ojczyzny, dla których tak wielu śmierć miało i blizny. Nie brak obojętnych dziś w Polsce, można rzec, co z swej ojczyźnie nie pragną zapobiec. Myślą, żeby inni dobro w niej czynili, a oni beztrosko mamonę wielbili. Myślą, żeby inni dobro w niej czynili, a oni beztrosko mamonę wielbili. Nie brak złych wyborów lub ich zaniechania, gdy trzeba bronić Polski i jej ratowania. Bóg kiedy zapyta, co się uczynili z ojczyzną, abyście ją ze mną zbawili. Bóg kiedy zapyta, co się uczynili z ojczyzną, abyście ją ze mną zbawili. Dziś szkodzących Polsce jest ludzi tak wiele, nie służą jej troską, tworzą zgubne cele. Trzeba zapaleńców czystych i uczciwych, nie tych, co tkwią w własnych zyskach nieuczciwych. Trzeba zapaleńców czystych i uczciwych, nie tych, co tkwią w własnych zyskach nieuczciwych. Mało tych, co nigdy Polski nie zdradzają i swojej ojczyźnie szczęścia przymnażają. Prośmy więc o takich dla narodu swego w gorących modlitwach Boga Wszechmocnego. Prośmy więc o takich dla narodu swego w gorących modlitwach Boga Wszechmocnego. Wszelkie wielkie dzieła kształtują się w trudzie. Trzeba o tym wiedzieć, by nie żyć w łudzie. Prawda, wolność, pokój też muszą kosztować, z nimi sprawiedliwość
życie wieczne w niebie, szczęście niesłychane, też jest w wielkim trudzie, w bólu osiągane. Łatwizna, egoizm, szczęścia nam nie dadzą, tym bardziej do nieba nas nie zaprowadzą. Choć trudna, ciernista do zbawienia droga, nie można z niej schodzić, ufnie wierzyć w Boga. Życie z Bogiem w niebie na wszystko cenniejsze. Wtedy bledną ziemskie bóle najstraszniejsze. Niech przez nasz wzór wiary i patriotyzmu zniknie postać zdrady, hańby i cynizmu. Niechaj wszyscy służą Bogu i Ojczyźnie, nie w swarach, lenistwie i alkoholizmie, lecz sprawiedliwości w odpowiedzialności, a dobro w narodzie na stałe zagości. Niech wzory prac służby modlitw śnią promienne i przynoszą Polsce owoce zbawienne. Niech ją utwierdzają w prawdzie i w miłości, by jej dzieci żyły w szczęśliwszej przyszłości. Niech ją utwierdzają w prawdzie i w miłości, by jej dzieci żyły w szczęśliwszej przyszłości. W niebo wzięta Pani, Matko i Królowo, obrończyni Polski, spraw ten cud na nowo, by się naród polski odrodził moralnie. Prosim Cię ze łzami, chroń go nieustannie, by się naród polski odrodził moralnie. Prosim Cię ze łzami, chroń go nieustannie. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się
i wierzmy w Ewangelię. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg oczyści nas wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś grzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca Jezusa Chrystusa. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.